Ahile, chulai a nute ho hi, hoiche veng a nahi u mo nute ho? M Chano nute ho. Apai pai. Nute ho pan halahna jal a hi, Moreh khopi sunga a um, khonga te ho le lamkai te ho hi, apor te ho khut a pan a safe kina na ahin, hijeh chun amahon jong nasatah in pan alauvin. Moreh situation hi mun dang toh neokhat kihi jin, boina umlou chung jongle hitia hi nute hon pan alah jiu ahin, ipachat mama uvin ahi. Thank you. Nute ho pan halahna, Moreh nute ho pan halahna video khat veu hitin, bolsem hiutin. Ahile, hiche hi hoiche veng a nahi u mo, nute ho? Mission veng a na. Mission veng hi mun nia natou u ham? Oh, apai. Lai nu jong hi, ama jong hi, si duty hin. Iam ta pasal ngaichatna um kha le tia hi. Apasal jong hi haita. Ready sa pang jing hi. Nute ho pan halah un lang. Ban jom jing uvo. Hoiche veng a nahi u ham nute ho? Gamnom veng ahi ta. Gamnom veng na. Gamnom veng. Gamnom veng hi chai bou na pu hai le mun dang jong um a? Lai bou ta. Lai bou na. Lai bou vang a na, jingkah ni la ne, round bang. Oh. Apai. Pau me. Nute ni bou men lai a hin. Ala koi veng a nahi u gai nute ho no, nani pan la ne. Nani pan he. Home Guard veng na. Home Guard veng hi. Oh. Home Guard veng hi lai bou sa na pu ha. Ahile. Hiche lampi a che pa ya hi adang um ai. Ti pu na. Hoilai mun ha? Community hall a. Oh, acha, acha. Nute chunga kipa thu sei uve. Ahile nute ho, nangho hi hoiche veng a duty pon hiu ham mo? Mission veng na. Nute ho, na pan mama uvin, hiche lai hi hoiche veng a duty post ham mo? Ngamkhai veng a. Ngamkhai veng a na. Oh, apai, apai. Nute ho pan halah jal a hi, khonga te ho, personnel ho jong safe a, lamkai ho jong safe ahiuve. Ka lamkai ho hi akiman khel um lheh lheh tan, hiche jeh a hi moin nasatah a pan in la u hi. Ahile nute ho, nangho panna mun hi hoiche veng a ham mo? New Moreh a na. Aphai, phai, nga pan uvin lang. Nangho panna jal a hi, i khosung u, veng sung uva, khonga lamkai ho hen lang, personnel ho jong le safe ahi, nga pan uvin. Nute ho, chulai hi, hoiche veng a nahi u mo, nute duty po ho, Angnom veng na. Ahile, eihon i duty pon nau hi, thupi pen a hi, ipi kivenna ding a i po dan u ham? Apor te ho chaval na um khan te ta i ngau chu na. Aphai, aphai. Aphai, aphai. Nute ho, hiche lai veng hi, hoiche veng duty post ham mo? TL Haijang village duty post ahi lai. Oh, TL Haijang veng na. Village. Village. Acha, acha. Nute hon pan nasatah in la uve, Moreh nute ho mama uve. Phat phat a, gam le nam chunga huinun dungjui hin, thusei lasah le kibol le, aphatna um ding ham ti lungngaito jeh in tuni in article khat sim hiu tin, sopi le nao ana ngaichai tei dingin limna le tepna kahin nei e. Tudung Ukhrul District buai hi jeh a chu, hiche ho hi apply kibol le, ahilou le hiche ho hi khat le ni heleu hen phachom ding ham tia chu hin sei u hin tin. Article thupi chu hile, Kuki ten gal ajo diu hinam ti ahi. Gal neite ahiuvin, eihon gal isah dom naipon, eiho hi gal doute ahiuvin. Gal idou u hi dou jou diu hinam, Inan jou diu hinam? Ahilou, ikipat uva le hin, ijo diu hinam? Any gal, ti chu ahi. Hiche Kuki ten gal ajo diu hinam ti article thupi noiya, athumakai khatna chun, Moreh a nute hon duty apohnau video clips bong chomcha cha imu tauvin, ipi dia duty apoh u ham ti jong chu, asunga nute interview kibolna chu imu tauvin. Hichea kahin seinom chu, gal sunga hin, hoilai mun hijongle, nute hon jong nasatah in pan ala jing uve, ti chu iseinom u ahi. Tudungin jong, thelima gingpu in ahivangin la, Moreh situation hi ivetna ahile, ipi tia Moreh a hi nute hon tudung laitah duty apoh u ham, ti chu ihin tahlang nom jeh uva chu video clips ho chu vetsahna hin pe u ahi. Thumakai anina chun, lamkaite oimo poute, ti hin alen aneuvin, lamkaite idem uvin, ioimo uvin, houna tong hon jong lamkaite ho idem uvin, idem sang u chun, alhinglel khat chu taopi utin, ahilouleh, amun a kahil leu hen, phajo lou ding ham, ti jong chu iseinom u ahi. Ilamkaiteu KZC a, KIM, Kuki Inpi in Manipur a, ITLF, CoTU, KSOK, KLK, HRC, KOHUR a natong ho hin, a best u try uva, Pathen phattheibohna chang puma, tunin tokah hi, amaho mapuina jal a, hung machal jing uva, ibitna nau hi ti jong chu iseinom uvin. Lamkai ioimo ding uva le, representative mi thum isotdoh ho. Three Judas, Judas mi thum ho. Mrs. Nemcha, Mr. Ngursanglur, Mr. LM Khaute, amaho bou chu ioimo thei uvin, adang a adang hi oimo pou hitin, pahcha hitin, tosot jing utin, taona geldoh jing ute ti jong chu ken Gamtin Gel channel a konin, mipite ho tepna kahin nei kit in ahi. Tuni article a Kuki ten gal jo diu hinam ti thupi a, thumakai athumna chun nampi dammona. Mi khat chu dammo teng ahile, naham atong thei poi, gal akap jongle ajo lou ding, gal alel ding hetsa ahi. Nampi dammona ho akhatna, democracy juilou dammona. Democracy juilou u hi, eiho dingin hatmona ahung hi in, dammona khat chu hung hitan ahi. Eiho tu le tua kivaipohna, one man army leadership a kivaipoh u, hereditary kivaipohna ho. Hicho hi, idammona uvin hung pang tan, gal lelna dingin um tan ahi. Ahoimo dan chu, mi khat chun chapa ni bouseh nei hen lang hijongle, atahpen pa chu mi thenlang mi mol le ama chu abana haosa tu ding ahin, anina pa chu khochaga toh thakhat chet ahi. Mi ngong leng style toh thakhat ahi. Hichu Manipur a chennau, Nagaland, Assam a chennau jouse uva hiche jui uvin, hiche ho dingin natna ahin, hiche jeh hin ihat jou pouvin ahi. Democracy hi hatna ahi jeh chun, mipi hatna ahi jeh chun, vannoi in democracy apom in, ahat in, eiho vang chun democracy pom pouvin ahi. Demos kiti chu people, mipi, kratos kiti chu power, thaneina, Greek pao ahin, mipi thaneina tina ahi. Greek ten democracy ahin jop pannau hi 500 BC lai chu ahitan, India te hin 26 January 1950 chun ahin jop pan uvin, Mizoram te hin 1950s lai a pan chun one man land holding system, one man army system ahin pailha uvin, democracy ahin jop tauvin, hijeh chun 2024 to 2025 literacy rate chu ivet a le, All India chu ivet a le, Mizoram te hi number one a um tauvin, Kerala te hi amaho noi langa um tauvin ahi. Hichu internet a imu thei uvin. Hijeh chun vannoi leiset 8 billion in hatna dinga, machalna dinga democracy jop ma, eihon democracy jop louva, military rule, one man army system a kipoh u hi, hiche inatnau ahin, hiche natna hi ipailhah louva ahile, ihat lou diu, gal ijo lou diu ahi. Nampi dammona a point nina veu hite. Midangte, ahilouleh galmite lah a ichen u. Imphal khopi a jong ina cheng uvin, Imphal khopi chu ipi ti ding ina gel pouvin, Meitei te chu igalmi ina gel pouvin. Ahinlah vangsetpi khat in igalmi u hung soh uvin. Even nampi lumsung jong chu ana kivotdoh in, ajeh chu phai sunga um, Imphal tolpi sunga um, inam mite abitna ding hi phot phot le ti chun, amaho thuthu ana kikun in. Imacha jong phachom deh pon, gal hung um in. Tua hi, Imphal tolpi a igalmite lah a chennau chu um tapon atheng tan ahi. Tua igalmite lah a chennau hi Ukhrul district a chenna ho, Senapati district, ahilouleh midang te ho lah a, galmi a nei ho lah a, i chenna ho hi, hiche ho jeh hi, i net nau ahin, ipi ti dammona ham iti ahile, amaho lah a i cheng uvin, amaho toh kinahna ima ahilou le kiphunna um teng ahile, amahon ipi ham khat bol le, tit for tat, mi khel a mit, ha khel a ha ti chu i bol thei tapouvin ahi. Ajeh chu i kilethuh uva ahile, amaho chu anu losa ahiuvin, Ukhrul District a um ho jong, i hetauvin, Litan Sareikhong thilsoh a kon jong chun, i lethuh ding i ti le, adang sese chu, anu losa, alot asa dinga ready made a um ahiuvin. Hijeh chun imacha kibol thei pon, i kilethuh thei pouvin. Hijeh a chu midang te lah a, i galmi te lah a, i chen u, hiche jong hi natna phatah khat ahi. Ipi bol uva le, hiche natna kon a i dam diu ham, ti jong chu hin seidoh nom u. Mona athumna. Hausat bol i thanom uvin, hausat bol a, thi teng gol a, i mite vaihop khum ding, i dei u dammona, hiche hi. Job card hung doh a kipen in, hausat bol. Ani ni na khang in, khu apung in, in lah, alhom cheh, alhom cheh in. Eimo le eimo jong ki defend jou lou, eimo le eimo jong kiveng jou lou. Ahivanga chu la, khosem kimachal kei, khosem kipontho kei. Hiche, khosem i potho nau hi, nampi dinga dammona hi. Ajeh chu, kho khat chu kitundoh le, ama le ama chu kiveng bit jou, akiven bit jou ngai in. Kho tun jouse hi ama changa kiveng bit jou ding khat cha um pon, hichu dammona. Nampi dammona hi. Nampi dammona lina. Nampi le nam khankho johdoh thei, mi kisep ji. Asang Kasar in i hadem lai tah u chun, akoi koi jouse i mit uva tin, i kom a um hen lang le tha dih lei ding, thadoh lei ding, tha nom in. Ahinla, tu khang hin, i mite ho Three Judas, amaho ahin, Michael Lamjathang ahin, amaho hin, nasatah in nampi khankho ajohdoh uvin, nampi adem uvin. Ipi ti ding hitam, hiche hin natna lentah ahi. Eiho langa hung pan ji khat umlou uva le chun, amaho a kona hi, amaho jeh ahi, amaho hi i natna hung hi jing dingin um tan ahi. Kuki ten gal ajo diu hinam ti article thupi thumakai alina chu ve ute. Midang te noise i chan nau. Mi jousen i hamdoh le, midang te noise ve, i noise val tauve tiuvin. Adih, adih ahi. Het jong het u ahi. Dih ahi. Hijeh chun, midang te hon ipi dia i noise u ham. Min i noise le chun noise thei a kium hi ding ahin. Hijeh chun, ken jong nasatah in kahin hol in, point nga kahin sundoh in. Point khatna chun, one man army system mangcha a, mi themcha cha chunga thi teng gol a vaihop ding deite. Eimo le eimo chunga kivaihop nomte, lengvai a kipoh nomte, in themcha cha cheng nomte. Phat aboi le mipi, phat aboi lou le, kei gam, ti ngen ahiuvin. Hiche ho jeh a hi min i noise u ahi. I jet i vel a mi ho khu ve le, mi in 200, in 300, in 500, strength ngen a cheng ahin. Eiho chu in 10, 20 touvin i cheng uvin. School umlou, school umlou phat na chu, tu chu khosunga chu Christmas kiman phat jongle, la phal sep ding, Bible sim ding jong umlou. No road connectivity, lampi, pakka road ahilou le, lampi, jeep le car lheina ding lampi umlou. Hijeh a chu ipi ti tam, adammo veise um u le, tulai a kijong, kipu. Government chunga kiphun, kilunghang. Tui theng don ding umlou, pipeline umlou, electricity umlou, healthcare facility, PHC ti ho umlou. Pumvai a vaicha khon hi. Africa gam, masang lai Africa gam khangtou lou ni kisei tabang chu hi. Chutabang mi vaicha te chu, kon ija diu ham. I kigel lou ngai hi. Mi ja thei umlou jeh u hi. 1950s lai a, in 20 ho jong chu, tu 2020 a, i ga chai, i ga vil jongle. Abep bep. Atam ding banga tam lou. Khochen vengchen dan jong chu, a 1950s lai a, tabang banga, khangtou chom lou. Bin ho langva kikhel, chi mei mei chu hi. Hitabang te chu, kon ija diu ham. I jet i vei ve leu hin i mu diu ahin. 1950s lai a in 50 ho chu tua in 200, in 300 soh gam hitan ahi. Hichu, hijeh a chu, eihon kikhel ding ijong idei pouvin, hitabang mite chu kon aja diu ham. Iti ja diu ham, eiho deh deh hileu hen, sotna football pe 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 thang diu tan ahi. Noisena i chan nau, anina. Hitabanga i vaichat behseh phat lou chun ipi bol tauvam, gangtah houna dingin, drugs a kivei uvin, drugs iman uvin, drugs a kivei chung chon a chun kikhop louvin atu jong itu kit tauvin. Kani tu hi bang sen ibol uvin. Hijeh chun ipi ti ta midang in jong bol in ahivangin igalmi u jat ni ho, nam ni ho hung kitho uvin, vannoi a pho karah uvin ahile. Ipi bol thei um tai, vannoi noise, vannoi musetna kium ahi. A proof um ahi jeh a chu imacha kisei thei louva mi noise kichang ahi. Meghalaya a iti tauvin, Assam a iti tauvin, Nagaland a jong iti tauvin, ithonnau hi Mizoram bou hi. Mizoram le Manipur a chennau a hin. Mizoram a jong khamna thei a khamna thei ngen beh. Overdose a thi akiman ngen beh. Eiho chenna jouse hi ti hi. Hijeh chun min inoise, mi noise thei dia um jiu hi. Midang te noise chennau a thumna, point thumna ve u hite. Eiho mi louchel te, mi ginglou te ihiu ahi. Ahivanga chu la galjam a pon a kipon thom e ti hi. Eiho chu midang te in 100 in 200 kikah la kijet. Eiho chu in li in nga in 10 bep ki. Ahivang le mi kiging lou. Mi gin lou vanga chu mi hung kile thu phat le jam ding hi mai. Bol thei um lou hi. Hitobang te chu hiu hi. Mi louchel te, mi gilou te, mi ginglou te hiu hi. Ihet u hi, chahsatna kihal in Covid lai in ipi bol thei uvem. Na kile thua le Ukhrul District um sese chu ano lo sa hi jeng hi. Jan khat kah lo lo kiat chai ding, jing ding hi. Ale 2025 in Ukhrul District a khoni hung kihal in. Khoni hi in i go mai le in 20 bep lhing ahi. Jachat um tah jong ahi. Ipi bol thei um, i kile thu thei um, i kile thu thei lou hi. Ahi chu na kile thua le adang sese chu ano lo sa, hetup sa hi ding ahi. Ale, ji song lou hung kihal in, ipi sei thei uvem, in li in nga bep. Hi chu hi. Hiti chun, mi jilai cheng uvin, ipi ham, mi le ging pouvin, Litan Sareikhong incident jong chu he uvin. Hiti chun mi advice la la pouvin. 1990s lai a grouping ding lamkai te hon asei uvin. Gal a thip phat na thip uvin. Kipunkhom ding nom pouvin. Hichu mi louchel te hina u hi. I kikhel nom pouvin. Khovah i gal mu uvin. Eihon i kilah lut nom pouvin ahi. Mi i ging pouvin ahivangin la. Mi i phindoh teng ule ajam ding chu i hat lheh jeng uvin. Ajam te hiuvin ahi. Grouping ahilou le tam ding deilou te. Bat jam jam ding te chu hitauvin ahi. Min masang laiya jong refugee te in tiuva. Tua 1990s laiya i jam uva. Tua jong kijam jam kit hi. Mi louchel te, kikhel ding deilou te, mi ginglou te hiu ahi. Mi kiging lou ahivanga jam jam jeng. Hitobang hi a um jeh uva hi, min i ja lou u hi, mi ja kichang lou u hi. Midang te noise i chan nau, a point lina. Pankhom hatna deilou te. Eiho hi, i tam diu hi, i tiu ja dan ahi in. I houbung u jong, ahung let na. In 100, 200, 300 hung phah le keh lha le. Kho jong chu chutia chu in 20, 30, 50 hon phah le keh lha le. Houbung keh ni keh thum kisol le. Eiho tam ding deilou te. Kipunkhom theilou te, atam theilou te chu ihiu hi. Politics i bolna uva jong. Kuki tiloi, Thadou tiloi, Zomi tiloi, Hmar, Mate tiloi, hiti in kikhen uvin. Eiho hi tam ding deilou te chu ihiu hi. Hiche jeh a hi min i noise u hi. Vannoi in achepi chu tam hi hatna hi, pankhom hatna hi ti hi. Eiho hi, atel tel a i um lai se uva hi, i kipah uvin, i hat pouvin, galjam i pontho uvin ahi. Matthew bung 12, chang 25 jong chu imu tauvin. Jesu Christa ama kamchang tah a aseiyin, "A kingdom divided cannot stand itself," ati hi. Hijeh chun, lenggam khat chu ama le ama akihop khen khen ahile chun, achanga chu ding jou lou ding. Tia society jong chu, hitia kibung khen, kibung khen, kihom khen, kihom khen, atel tel a kihom te chu, ding jou lou ding ahi ti chu, Jesu Christa ama kamchang tah a jong, ana sei a kum 2000 val che ahitai. Ahinla eihon hiche hi, isemthah nai pouvin, hiche jeh a hi min i noise u ahi. Midang te noise i chan nau, point ngana. Kingailutna, kikhotona neilou te. I hamdoh le limlim in midang te ho khu tradition. Culture neilou sei sei uvin. Kuki te custom, ipu ipa custom iti ibang sei ni sei uvin. Tu chungin nang Kuki land, Kuki land ti ni sam uvin. Hoilai ham Kuki land ni sam u chu? Hoilai muna chu Kuki IDPs ho chu mun ipi uvem? Achenna ding mun ipi kha uvem? Umlou ahi. Hoicham kingailutnau, kikhotonau. Naga te khu thisan a related hi pouvin ahinla platform khat a kikhai khom uvin, akikhoto uvin. Eiho district, eiho tamna lah a khopi lentah tah sep ding, plot free a hop ding plan agong uvin. Ahile eihon IDPs inei uvin, amaho ding in plot neo khat cha, lou bu ti khat cha kihui ni ding ipe pouvin. Ahile akingailut u hinam? Akingailut lou mite chu iti pankhom diu ham? Midang te hon Lamka le Kanggui kijopmatna eikha tanpi uvin. Ipi dinga midang te hon hiti chun isugen thei uva tia ilhaset diu? Eiho le eiho van kingailu lou chu. Hijeh chun tuni hin Gamtin Gel Channel in hat theina ding lampi li ahung kisun in, hiche ho dungjui chun discussion ana nei hiu te. Akhatna, chunga dammona point li le min einoise nau point nga ho chu ija tauvin, imu tauvin, hiche a kona chu ikisem thah uva, ikijen damsah u ngai ahi. Chuti lou le, panna beiyin Pakai, Pakai ti jongle hon phachom lou ding ahi. Pathen chu eiho ngol bol thei hilou ahi. Democracy jui u ngaiyin, aphat cha kisep thah u ngaiyin, vannoi hatna democracy hi in, chutia democracy le idei lou uva le, aboi boi gam a hi, Kuki Chief Association hon pan ala uva, gam le go ana vengbit u ngai ahi. Gam le go vengbit jou nange iti jeh uva chu, kho le veng isep u ahi in, achutia le, nanghon naven diu ngai ahi. Gam le go boi phat le, ipi bola, mipi dan a isei uva, eihon press release po ibol uva, compensation hung phat le la, khomi khat changin la phatchompi poi. Achutia le, tu dong boina jong hi, mipi hetna kho kisat hi poi, nanghon kho nasat diu ahi in, nangho gam ahi in, chutia le, nakhomi te ho, nagam ho, nanghon nakihuh uva pha lou, nanghon nakivenbit uva pha lou, ti chu isei nom u ahi. Ti chu keihon jou pouving nati uva le, democracy jui diu, mipin gam le go chu avenbit ngai ahi, ti chu isei nom u ahi. Hichu ibol lou uva le, iti khang hijongle, mi noise ichan diu, gal ilel diu tina ahi. Ajo khat le, Hollywood film 300 Spartans kitia khu, hiche khu atah hisah hih un, sopi le nao. Agal min khu atah ahi in, agal chu ana um tahtah in. Sparta te, Greek te, gal ana hi in. Ahinla, 300 Spartans kiti khu amaho khu 300 bou hilou ahi. Filmmaker hon min avet nom na dinga, ahilou le, Greek te mi hat ahiu, aphondoh nom jeh uva chu 300 Spartans ati thu ahi in, hiche khu 300 tahtah ahipoi. Gal chu atam in ajo ahi ti chu isei nom u ahi. Hijeh chun itam diu uva le chun kho khat a chu in 200 300 ichen diu, in 200 300 chen dinga chu democracy ngai ahi. Democracy umna lou gam a chu koima cheng nom lou ahi. Hijeh chun, gal chu atam jon ajo ahi jeh a chu, itam na diuva chu democracy ijui diu, democracy jui le alhom pen a in kho khat a chu in 200 300 ichen diu, chuphat le eimo le eimo kivenbit jou diu ahi ti chu isei nom u ahi. Tun gal jo theina ding lampi ani na ve u hite. Bargaining chips a um gam le go dalhah ding. Mi toh, igal mite toh, ikheu teng ahile, hitia nabol uva le, keihon hitia hi na katoh diu hitia le. Nangho hichu natoh uva le, hiche lai na mi nasa u khu, keihon hitia kabol diu, ati teng ule kichat thei lou. Hiche chu bargaining chips kiti hi, bargaining points a um u ahi. Hiche bargaining points a imi sa um ho hi, gangtah a aumna mun u hi, adalhah u ngai ahi. Ajeh chu kilethuh thei lou ahi. Ikilethuh thei lou uva le, leiset politics, leiset gal a chu ikilethuh thei lou uva le chu mi noise kichang in kihat lou ahi. Hijeh chu tua Ukhrul district a um ho, Senapati district a um ho hi, igache uva, amaho protect gabol diu, igavenbit diu hitalou ahi. Akhang khang a chu iumpi jou lou diu ahi in, galmite lah a um ahiuvin, aphapen chu amaho hi gangtah a tu le tu mama ipohdoh diu ngai ahi. Pu le pa in might is right khang lai a gam ana lo ho, Bit thei tapouvin. Hijeh chun ajam ahilou le aphat cha kilhohdoh hi ikijil u ngai tai. Tua jong Ukhrul District a um ho, aphat cha a ilhohdoh lou uva ahile, ajou phat le ikiu namset uva ijam diu ahi. Hijeh chun aphat cha a natoh ngaiyin amaho hi ven ven ding hitapon, amaho hi phatecha a, ahinla lou te tupsah a, anei avon toh te tupsah a, amaho hi mun khat a, mun pha khat a polut a, rehabilitation bol ngai ahi. Amaho inam mite ho, amaho themcha cha, mi gamla, midang te lah a chen jeh uva hi, amaho bargaining chip sa pang uva, imacha ibol jou lou u ahi. Hijeh chun, tun mun chom khat a igalmi teu toh kidouna um tai. Tit for tat na bol ahile, Ukhrul District a um le, Senapati District a um ho, ahilou le boundary lah a um ho chu, anou lou sa abah jeh chu imacha ibol thei lou u chu ahi. Ti chu ihetsa u ahi. Hijeh chun, Ukhrul District a um ho, ahilou le vulnerable, danger point a um ho jouse hi, ilhohdoh diu, mun bit lai, mun pha lai a itousah diu, ahilou ichensah diu, ichendetsah diu, ahilou le, grouping nasatah tah ibol u ngai ahi. Grouping iti a jongle chun, Ukhrul District hi grouping bol jong ngai tapon, strengthen bol be ding jong lampi um tapon, igalmi ho asang 10 lah a, eiho, 100 200 kicheng chu, ahithei lou hitan, hijeh chun amaho hi ichondoh diu, eimo tamna lah mun khat a ichondoh diu, hiche district hi ngimset a idalhah u ngai ahi. Chuti henlang le, igalmi teu hi hung kithim hou diu, ikilhohdoh meimei jou a jong hi amaho hi kicha diu ahitai ti jong chu isei nom u ahi. Ukhrul District hin, Senapati District hin, chule galmi te toh boundary a chenna ho hi, ven angai tapoi, thel angai tapoi, meichang angai tapoi. Aphat cha ikilhohdoh meimei jou a, ahilou le grouping isem meimei jou a le hin, eiho dinga galjona hung hi ding, igalmi te ho, ahilou le midang te ho hi, ihin ja diu, hung kicha diu ahi ti chu isei nom u ahi. Galjo theina ding lampi athumna. KPI District hatsah be ding. KPI District, Kangpokpi District hi tua sanga hi tam u ngai ahi. Lamka ahin, Chandel hin, Tengnoupal ahin, Pherzawl kitoh chu aboi tapon ahi. Hijeh chun, hiche chu iti hatsah ding ham itile, Kuki Inpi Manipur noiya, Resettlement and Rehabilitation Committee in haosa gam ho gam beh thum a hop ding ti tohgon anei ho chu, chu chu ijui diu. Phatah a practice ibol lou uva ahile, iboi diu ahitai. Kangpokpi District sung hi itam u ngaiyin, Ukhrul District a um ho jouse hi Kangpokpi District sunga itol lut diu. R&R tohgon noiya grouping um ding dan, division gam beh hop ding dan a chu, ti chu practice ibol uva, apply ibol uva, Kangpokpi District a ilhoh lut diu, chule galmi teu toh boundary a cheng ho jong hitia chu ilhoh lut diu, Kangpokpi hi itom uva ihatdoh ngai ahi. Pi hin highway atoupha ahin, Kangpokpi hung tam phot phot uva ahile, highway chunga chu thai nei diu, ihung hat diu ahi. Galjo theina ding lampi alina veu hite. Kuki IDPs ho ding gam ngaito ding. Kuki Inpi Manipur noiya Resettlement and Rehabilitation ti committee hon, R&R committee ho tohgonna dungjuiya haosa gam ho mun thum a hop ding ti chu imanchah uva, hiche Kangpokpi District sunga hi highway stretch a hi gam beh phasah khat hi tua IDPs ho jouse hi itoupha sah lou uva ahile ihat lou diu ahi. Tun Moreh langa hung jam, Lamka langa jam, Saikul langa jam ti ho jouse ikou diu. Hiche lai mun a chu abon uva hi atonsot a chenna diu in mun dettah tah ipeh uva, ikihosah uva, highway hi nasatah a itoupha uva, highway chunga hi thai neilou uva ahile hin, gal ijo lou diu ahi, sopi le nao. Hijeh chun, hichu ibol uva ahile hung hat diu, rally ibol ule government hung kicha ding, strike ibol ule government in i voice u, i ogin u ahin ngai ding, chule galkapna athoh a jongle chun, gal ikap uva jongle chun, ijo diu ahi. Hichu ahin, hijeh chun Kangpokpi District hi itam u angaiyin, ihat u angaiyin, chutile tuni kho Lamka le Kangpokpi kijopmatna lampi boi ho jong hi ihung tam teng ule chun acham lou a chu kihong ding hetsa chu ahi. Nia, Gamtin Gear Channel het dungjuiya, het khamkham hin sei u chu. Hichun sopi le nao, pha isah uva ahile, share bol son hiu tin, eihon jong ilungthim uva hu jing ute ti chu kahin seinom ahin, video achaichan geiya nahin vet jeh in kakipah in, damsel tan, chibai.